Join me in welcoming the incredible lady, Miss Aseno Ayemi. Ki ko? Example, tui kiba ekta kuribole mon jai ase na, ini jabi, just go for it. Hecho, picha no, lotha. Ka ka chonga ro cho el hum na. Arong mai. Aya, as kora ro, Dimapur na. Good evening, Northeast Ed viewers. Today we have with us an incredibly funny lady. She is a standout video content creator and also a stand-up comedian. She has an impressive 89.6K Instagram followers, and also recently one of her video has amassed staggering 11 million views on Instagram. Join me in welcoming the incredible lady, Miss Aseno Ayemi. Thank you, NE8 Nagaland Post, for having me today. The pleasure is ours. So, take us back to how you started your journey as a video content creator. Oh, okay. I'll speak in both in English and Nagamese. Sure. Ami khan tu Nagamese pra bishi koi jai, etu pra we. Yeah, kotha koile tu, I'll just take you back to 2020, the pandemic. Etu time te moi la journey start howa la ase. It's not like moi pila para video khan banai enia la manu nohoi. 2020, I started my journey. It was, I think, in the month of May, because lockdown started in the month of March. I'm sure you remember. Yeah. Hoilebi etu March, April, May te toh dalgona coffee, and we started making all these puris. Girls started baking, YouTube la videos khan sai na. To moi bi etu khan sob te eman busy na. Desserts khan bana try kuribo, enia na 3 months to moi la time spend hoi jaise. To last te to eku kuribole nai na, because 3 months to already wasted. To misa mishi ini manu la YouTube te video khan sai thake, to moi bi ek din to moi la bisna te eman relax pra buhi ase. Misa mishi Modi ji la Snapchat te filter to olai na. Modi ji la filter, but the accent was Ao. Ao ka accent. Then I made a video with that coronavirus wala. Ghor te buhi bi nai, apnar khan bi enka la ekta video banai na. Misa mishi first te to moi WhatsApp te manu khan ke share kurishe de. To moi la cousins khan para, "Etu dalibi, Instagram te halibi." To moi to eman confident thaka nai Instagram te halibole, because I had around 1,000 something followers on Instagram. So I just, you know, thought, hali dibo, ini ki ase na koina Instagram te halishile. Oh my God, I cannot believe views bi eman paishe de, 1,000 something la de, 20,000 views. Utu time te to, I was like, "Oh my God, manu khan eman khushi pai ase." And then comments khan to eman bhal bhal thakishe. "Apni Ao la ekla nohoi na, Angami la bi banabi na." Because, you know na, Mala Nagaland to we are blessed with accents. We have so many tribes. To Lotha khan para aina Ao manu khan ke tag kuribo. Aro Lothas are like, "Aseno, please try Lotha accent also." To tate para moi boost up hoishe de. Then next day, moi bi olop josh paishe, to Sema accent te halia start. To that's how my journey started. Just like you said, I think pandemic to manu bishi karne blessing in disguise thakishe. So I'm so happy to hear about your success story during the pandemic time. Moving on to my next question, apni as a content creator, age te ki sai ase, ki expect kuri ase? Sob manu expect kura nishina, as a content creator, moi to, kinya ko, videos khan enka bana to, moi ek din to, moi la pura la sapna ase to, bachpan se koa to. I really want to be a part of Bollywood once. Even if I get a small role in any of the movies or any series, which actually I got last year, but I'm not going to reveal the name of the movie. Just a small role, but I think that's the starting, that's the beginning of everything koa to. Etu karne moi, if given a chance or an opportunity to be a part of Bollywood or any series or anything, I would love to take the opportunity. I should say keep manifesting. Thank you. It will definitely come to you. Thank you so much. Looking at the progress you're having now. You make such relatable contents, like one of those ninja technique to get back your money and bakers during the season. How do you come up with those ideas? Are there people who inspire you? This kind of ideas, you know, usually moi la contents khan kute para ahe koile to washroom te buhi ase. Toilet te buhi ase, bishi dimag chule. And I'm like, "Oh, phat phat kuri na. Number 2 to phat phat kuri na. Etu video banabo lage." To etu bakers la, what actually happened was, I really want to, you know, speak out what's on my mind and heart. The video that I made for the bakers is because I have approached, like, bakers, okay, before festive season. They were all ready for even half pound, to be very honest. To moi khan karne family eman chutu ase, half pound is also sufficient to na. To Christmas season punja time te moi, I really wanted to, okay, order a cake for my family. So our family, etia moi la family te moi aro moi la dada aro moi he bohi de, three of us. So I cannot go ahead and get 2 pounds ka cake na for three of us. Because cake to ekbar ena khai disile to alsi lagi jai, waste ase. To moi, I seriously, okay, moi inbox kurise de, a few of the bakers from Nagaland, from Kohima, popular ones. To moi 1 pound bi, I was ready, okay? I did not say half pound. They just shared the menu and they were like, moi khan la cake to pura 2 pounds pra shuru hoy. To moi 1 pound not possible, no. The answer was just no. To ena time te I was like, oing, before the festive season, tai khan to, they are so ready to even welcome half pound, but festive season start hoile to kile? To I decided to make a video on this. Then I started looking for some trending videos, the song. Remember the music that I put on? I did not use my voice, but I used the music to go ahead and convey the message for the bakers. And thank God, the video went viral. I was so happy because so many people, they DM'd me saying that they have faced the same situation. To moi etu kobole mon ja to, te duna mala bakers khan ke kobole mon jai ase de. See, I cannot bake like you, or there are so many people who can't bake like you, but apni khan morom kuri na half pound bi accept kuri na, because there are some people who cannot afford na 1 pound or 2 pounds. Thik hai, moi aro kunba toh family te khali duijon he thakibo, kunba toh ekjon he thakibo. They want to please the mom or they want to please the parents with the cake na, tai khan kini na anise koina. To ketia moikhan ahina to anye morom pra moikhan karne enka bake kuri dibi na koile de, apni khan popular hoi jaise, apni khan eman famous baker ase koina, moikhan la accept na kuri jabo, ena na kuribi, please pra na, middle class family moikhan nishina ami thaki jai na. To moikhan bi puisa komti thake, aro etu kobo mon jai ase. I'm not trying to demean or I'm not trying to say ki etu biya ase, ena ase, ena kobo mon nai, but this is just a humble request to the bakers of Nagaland. Please, brother, apni khan grow kuribole mon jai koile to, moikhan sob ke bi accept kuribi na. I hope this message reaches to all the bakers out there, and hopefully they will do something to consider the middle class family. Now let's talk about your obsession with Rakhi Sawant. Since we see her a lot in your reels, what do you have to say about her? Rakhi Sawant. One thing I really like about Rakhi Sawant and why I post her contents na, or why I try to be like her, tai la acting khan kuri na hale to, because Rakhi Sawant is that person na, she don't care about anyone. Tai ana hai to aja enka ase tai na. She don't care about what people are saying about her. De, tai negative na loi. Tai manu negative kushile tai positive feedback pa. That's why tai famous hoise to aste aste. Na to moikhan la life te Rakhi Sawant nishina bi hobo lage. Na ini care na kuribi na manu khan ki tui karne biya kuri ase chupchap utu de bhal de lui lui. Tai to comedy de hali de to. Manu tala biya khan kuri asile na. Etu karne moi bishi bhag to Rakhi Sawant la mimic kuri na hale aro moi la videos khan viral hoi. So, one good thing about Rakhi Sawant also, I was so shocked and surprised when one of my video about Rakhi Sawant went viral, went ho. Itu asha tu accent bishi kure ta ama tu we went viral. I think I got around 6 point something million views on that video. Okay. So the next morning when I woke up, I saw few of my friends, okay, like from Instagram, they have sent me a screenshot of Rakhi Sawant posting my video on her story. So I was like, "Oh my God, don't tell me moi jail te jabole nohoi la," bhabisile. She just reposted my story or the video, okay, and with a lol. And I was like, "Oh my God, seriously?" Moi tai DM kurise de, "Thank you so much. I know tahan nishina to kot mala sabo na, hoilebi at least ekbar ekta thank you koi dia bi bishi dangor kotha ase na." To, thank you, Rakhi Sawant, for, you know, posting that and also moi ke inspire kura to. I just want to say that. That's so good to hear. So, well, viewers, we now know about her obsession with Rakhi Sawant. Nagaland la, apni ki Nagaland laga industry and I would say entertainment industry kineka treat kuri ase? Then industry, you mean to say like mala influencer life? Yes. I would say particularly the content creator. Content creator. So to begin with, first te toh moi bi manu khan ke sai na, okay, before I became a content creator or an influencer, I used to check out like the videos of people outside Nagaland, okay, who are like very famous people from maybe Delhi or Mumbai. Tai khan la video khan sai na and the goodies that they get, na, the brands ka tai khan collab kura khan dikhi na, I'm like, "Oh my God, I want to be like them someday." So little did I know that itu la piche te influencer la life to darker side, darker side to moi najana thakishe until I became one. To moi influencer hui ja to moi bhabia nai kitia bi ki moi alag late competition kuribo na kitia bi influencer bana nai. Because I'm sure you guys know that my content is different from the rest. I have my own stupid comedy videos that I make. I kinga koa moi late comedy bi thake hoile bi moi fun facts bi hali de. To I have no competition with anyone because my vlog or my comedy contents is nothing related to people who have this lifestyle ka content, vlogging wala or fashion wala. To moi kuni bi competition ase na sai de. But I cannot believe today I just want to say it out because as you know, my characters, moi to koi direct. I'm a straightforward person. Whatever is on my mind or on my heart, I just say it out. Bia paile na paile to moi khan la itu industry ko na ki ko na jane. People whom I have never ever met in person, which I just met them on social media. Matlab social media te influencers khan to hello hi khan to thake. I don't know what kind of a competition they have with me. When I met or when I see them in person, kotha kuribole mon najai. Moi tai khan ye, hi, oh, moi, oh, aji first time log pai ase na, enga khan kuisile, enga hoi jai. To Instagram te to alag manu na, like the way they DM and all. But real te to alag. To moi to, I am what I am, okay? Apni bi, etia first time we are meeting. But what I am on Instagram or what I am on YouTube, I'm that person even in real life. Real te alag, aro real life te alag ase. Enkumba to. Moi to enga personality use na kore. I'm not trying to go ahead and moi nijer eman bhal ase kobo mon nai de, but I can't believe that there are people, you know, moi ke eman competition te loi na, moi ke sabo mon najai. Because of which, you know, there was one point in time, I think it was last year, where I thought, kam nai etu influencer la life to. I'll just delete my YouTube channel. I was really depressed. And I thought I'll just delete my Instagram page also. Because I was really dimag pura bia hoi jaise. Because moi ghor ahi na mon bikhai ro. Ai moi tahan la ki bia kuri dise na. Moi tahan ki kuri na tahan moi sabo mon nai na. Because I'll just go ahead and tell you one incident that has happened in 2021. I was in Delhi that point in time. Moi Delhi te buhi thakishe de. So the person who tried to reach out to me, he said that, "I want you to host my show for 3 days." So I was happy, okay, oh my God, I'm getting an opportunity like to be a part of a very good event, of a big event. To moi eman khushi pai na, 3 days kuishe, that person said yes. So moi kuishe, moi English to koi thakibo hoile bi, moi khan to English koa la manu nohoi. Eman kiba nai, it's okay, tui Nagamese bi cholabi, you can use all your accents, people are going to love it. You can be you. You can be you is the term, okay, that person used. I was so happy, moi Delhi pra. Ekdom tu moi thik gola bikha la time thakishe. I came down all the way from Delhi. So first day, I saw my hoardings in and around Dimapur. I was like so happy. People came to see me because I was going to host. First day it went well, theek hai? And I was hoping that the second day also it's me, because the person who asked me to come down said, "Apni hobo." For 3 days. For 3 days. So moi tu eman khushi pai na thakisile. This I really want to state. We have to be a bit professional. Apni kunba ye olai diwole ase enya kuisile to, just tell the person directly. Apni ke na next din te host kuribole naparibo de, because apni English pra host kura nai. Enya koile to I would have understood. But utu manu tu moi ke eku bi koa nai de. But he let the other host, moi la co-host, utu kun lobole ase, utu ke moi ke DM kuri dise de. I'm going to be the host de the next day. To moi tu eman shattered hoi jaise de, moi eman mon bikhai jaise na. To moi asal malik ke text kuri na, etu tu eman unprofessional na, apni tu enya kile enya kurise, enya han koa tu. I really don't want to say, but I'm just saying it. Bia paile paise, hoile bi, like I said, moi mon te narakhe. Etu time te moi bishi bia paise de. That person said ki moi English te comfortable nai, etu karne he changed the host. Wow. To moi kobole mon ja to aji Nagaland te, Nagaland, okay, 10% to maybe bahar manu khan para sabo pare de. Moi la YouTube la vlogs khan to. Hoile bi 90% to Nagaland para sai to. And moi la ki ase koile moi la medium of communication is Nagamese. To tai moi ke English kuishe to Nagamese para manu bujishe to. Na, Nagamese para bujile hoise nohoi. To we should not take English na, etu excuse. Na excuse na lobo lage ki tu English najane tu out hoise enga nohoi. Kunba toh life te kagos napura manu bi thakibo na. Hoilebi utu manu bishi talented bi thakibo pare de. Maybe that person knows Nagamese so well, or maybe Hindi. To apni tai ke bi reject kurisile toh, tai English najane kena reject kurisile toh, moikhan talent thakia manu khan dunia te, moi nohoi. But there are so many other talented artists, upcoming artists, tai khan English najane, tai khali Nagamese jane, tai ke nalobo de, inya nohoi. Talent to talent ase na. Tai English janibi, Nagamese janibi, Hindi janibi. Tai la talent sabi. Don't go for the, etu medium koi na man. Yeah. Moi la mode of communication na sabo lage. Etu para moi etu kobole mon ja toh na, moi la Nagaland la industry te etu biya toh ki ase koile toh, moi khan manu uthia sabole napare. What I like about Delhi, Mumbai, you know, even if you have 7,000 followers on Instagram and I have, like, 1 million, what they do is they collaborate. Tai khan na uthai ro, apni khan bi dikhi na thakibo, Instagram reels te check kuribi de, YouTube te bi check kuribi. Unfamous person ke tahan tala best friend thakibi de, nuli neighbor thakibi, uthai de. Moi la Nagaland te ki ase koile toh, oi, moi la te 1 lakh ase, Asino la te 40,000 he ase. Moi tala te vlog kurile, moi la subscribers sob tala te jai jabo. Tai ke na uthao, na? Moi etu bishi face kurina ase. There was one person, okay, he had 100K subscribers on YouTube. I had 30,000 on YouTube. When he used to ask, like, "Who is there in Kohima? Please put your hands up. Let's vlog together." And I'm the person who is, like, always, "Hey, I'm here in Kohima. I'm from Kohima." That person will ignore my message and be like, "Next time, next time." It third, tin bar kurise de tai, tin bar. To Isor to karma de do na. Kuise na Isor para tu revenge na lobi, moi lobo. So funny. Moi he tai ke bishi dur jaise. Bujis na? Moi tai ke bishi dur jaise. And the funny part, ita tai ahina moi ke hude, "Asino, moi tu ke moi la vlog te hali bole paribo?" Etu na, etu ase, etu para moikhan revenge na lobo lage, Isor ke revenge lobole dibi. Hoilebi, moi la Naga manu khan ke kobo mon ja toh, apni la kunba neighbor nohoilebi apni la friends kunba uthia dikhi ase koile toh, uthaibi tai ke, push kuribi tai ke na, motivate kuribi. Utu manu ke na down na kuribi. Aya, tai moi ke popular bishi hoi jabole ase, moi bhoi lage. Moi la etu ase de, moi la thinking toh, oh, tai ke na uthabo lage, tai uthi jale kinya hobo na? Enka la bishi thaki jai. Etu para moi, my God, moikhan etu dunia te kiman deri bole ase? Aru tu kiman deri popular thaki bole ase na? Apni popular hoina, utu manu ke popular kuri dile, that person is going to tell, like, thousands of people that it's because of her I grew, or moi uthise. To etu he kobole mon jai ase moi. Zura, let's not be too greedy also. Moi la dunia te. Na? So that's what I want to tell the viewers. I think Nagas should come out of that crap society and uplift each other towards success. Now my question to you is, as a female comedian, is there any hardship that you face in this particular aspect of industry? Or have you been through depression due to some circumstances? Yeah. Ase etu toh. Yeah, it's there actually. Being a comedian, kinya kobo, people think that I, okay, maiki khan. Because moikhan maiki khan mon bishi chutu thake toh. And people are always there to target you with the harsh comments, na? With the rude comments. Because moikhan maiki khan toh pat pat mon te loi loi. Mota khan asile toh, char na. Na, they don't give a shit about all these harsh comments. But we girls, we take it to the heart. Overthink bishi kure, aru moi depression te jai. To beginning, okay, it was just in the beginning. Moi la shuruat hua time te, Nagamese te jai jo, shuruat. Shuruat hua time te toh, manu khan la comments khan enka thakishe. Basically, moi la comments khan bishi bhag toh moi la etu features te thakishe de. "You don't look like Naga. Why are you trying to be a Naga?" That was the comment. And I was like, "Heng? Etu tu ki jai na?" Moi etu thakishe koile bi moi la facial features khan apni khan nishina sabo na dikhe koile bi, talent to talent ase toh na. Moi at least kunba etu khushi kuri di ase na. Even if you're not happy, okay, with me, this is to my haters. Even if you're not happy with me, there are some people, not some, just 1% is my hater, 99% tu moi la khushi pa manu ase toh. Tu moi tahan ke khushi kuribole pari ase na. Tu etu tu moi later realize kurishe de. Pula te tu moi na, rati te kande, moi bishi kande de. Rati te etu comments khan puri na, moi la friend ke call kuru, moi iman tak bi ase naki khan. I'm very emotional de. To moi la friend ke kandi na enya kuru, aru moi la pillow to biji na, moi ekla eman pakla nishina buhibo, aru moi la dada ke call kuru, "Ah, kila depression." Dada buje na, mota khan tu na buje. To moi ekbar rati te dada ke call kurna, rati 2 baji te Delhi para kandi na phone kurishe de, etu time te moi la ekta bia ekta video viral jishe na. somebody shot his. To I cried and I was calling my brother. I had no one to call. To moi bhabishe dada ase bujibo, maiki nai to family te na. Kila depression gumai jai re, koa to 2 baji te. To moi ki kuribo tate na. To enka time te manu khan mon chutu khan to aro suicide bi kuri loi na, because we have no one to share with. But thank God, utu time te moi la kunba friends gumai na thakishe, tai khan call kura, they picked. And they not only picked, but they came to pick me also. To etu kobo mon ja to, pula te to moi enka hardship khan bishi face kurishe de. Itya to enka comments biya biya nahile to moi kam nai ki, tui ki kuribole paribo moi na. Tu la ekta comment para moi la success tu girabo na ki na. Because that person, whoever is commenting that shitty crap on my YouTube videos or my Instagram, that is the person who is the loser. He cannot do or she cannot do anything in life. Tai moi la success dikhi na, tai juli ase na, tai kuribole na pare. Etu karne tai bisna te buhi na, bichara para blanket lagai na, etu biya biya comments likhi la ase de etu. Hoilebi moi kobo mon ja to, apni bi manu hobo paribo na, apni positive te lubi aro bhal manu ekta hobi. Bhal manu hoishe na, Isor uthai de, hoilebi Satan nohoi na thakishe. Rokona mane jishe. Apni khan morom kuri kene Satan nohoi. And especially those trolls, they don't have face. Neither name, no? Fake accounts. Yeah, fake accounts. Tai khan ki kure, fake account te ahiye, amanu ke troll kuribole. Aro tai khan tu tate shingan eman dangor dangor bukhi na. Bichara ba akhuni guti ekta dat te phasi na thakibo pare. Likha time te etu. Etu likha time te apnar tu Naga nishina bi na dikhe koa to nijor ke sabi de. Apni jai na Delhi te, Mumbai te jabi to, apni la suku karne manu tu ye comment kuribo. Aro apni kandibo apni that you look like Chinese, you are Momo, you are Corona. At least thank God, okay, moi ke Delhi, Mumbai, or be it anywhere in India, moi ke discriminate na kore de. They don't call me Chinky, yeah? They take me as their own people. They love me as I am. But I cannot believe that my Naga people cannot accept me the way I am. Like, how can I even tell you that I'm Naga? I'm Naga by blood. It's just that I have this na. Etu Isor para dishe, moi ki kuribo na. And those same people, when they go outside and people call them names, they will get angry. They will get, seriously, tahan biya pai jai. Etu he ase, etu karne moi kobo jane moi la etu dimag change kuribi na. Aro once you change your mentality and once you see the world na, bhal para positive para na, sob sundur hoi jabo. Etu kobo jase. Exactly. I'm not a depression queen anymore de, by the way. Thakishe to, hoile bi kiman girabole try kurle, you cannot. I'm so sorry. I think we should take this as a reminder to be more gentle and more kind. More kind. On social media. Be kind, because seriously. It's very easy to write down a comment, but then etu manu ke kiman effect kore mohan najane. Hoi. Etu to hosa ase. Because tai to utu piche te buhina likhi ase, ki likhibole mon jai ase. Hoile tai etu na bujia to, utu person puria wala to, kunba to mon bishi chutu thake to, to tahan to kunba to step bishi dangor bi loi de. I just want to give an example, okay? There was this 19-year-old, I think. He just became an influencer. I'm sure you saw the reel. That person is a makeup artist. So being a guy, it's no harm, or there is no harm in being a makeup artist, nohoi. To tai tala Instagram te tala etu makeup lahan hali thakishe de. Manu khan tala comments eman biya biya likhi na de. To tai tu lobole para nai, suicide kurishe to. To buji ase na, apni khan la comments to manu ke kina impact kore na. Etu bhabi na bi likhibi de morom para. Because I'm sure the hater, okay, whoever is writing and commenting or trolling, I'm sure he has a family or she has a family. To apni la buini nohoile bi apni la ama baba ye kunba para enka troll kuri na, utu tai ama baba khan enka mon dukh pai na napai? Etu same apni likhi na biya dia to apni la baba ama karma to apni la direct nahibo de. It will come to your family members or your close ones. Etu para please para bhabi na na, etu khan likhia time te dui bar ekla bi na bhabibi de, tin bar bi bhabi na likhibi. Etu kobo mon jai ase moi. Apni eku specific ase, kunba comments bishi irritate kura apni? Comments khan ase. Shadi la. Like, you're getting buri de. You're getting buri, when are you getting married? Like, seriously, buri. Can you even see my wrinkles on my videos and all? Do you see that? No. Moi ita tak bi anti wrinkle cream bi chola nai. Johnson Baby la lotion khan cholai ase ita bi. Aro moi ke buri hoise. Okay, I don't care. Okay, moi ke buri hoise. I don't mind. Hoile bi shadi hoi jabi, etu la te bishi kobole mon ja to. Apni para aina moi la shadi la pura wedding la expenditure lobole ase koile I'm ready. Aro shadi la bishi koi na manu khan, moi kobo mon ja to. Mohan bi heartbreak hoi to na. To heartbreak hoi na, any example, 3 years la relationship te jai na heartbreak hoise de. Utu process to khotom kuro, utu phase to khotom kuribole karne 2 years to lagi jai to maximum. Bujis na, utu depression to, heartbreak la zone para out hole. To utu hua time te ma la years to inga jai jai to. To mohan kila shadi la kotha kuri ase na. Gussa uthi jai na kitu. Heartbreak para he time sob jai jai. Etu para na morom para shadi la topic khan to ani na nakuribi. If you are willing to go ahead and take my expenses, mula expenses, mula pura kharcha uthabole ase, mula venue loina khana ra mota bi apni dibole ase koile to, I'm so much ready. Apni la bhai ye moi ke dibole mon jai asile, I'm ready de to get married. But morom para na eku specific nai de, shadi hole la age specific eku nai. Moi 35 hoise, moi 25 hoise, shadi kurilibi inga la nai de. Moi kita shadi kuribo mon jai kuribo, tai kita shadi kuribo mon jai kuribo na. Kun bi na aina na, koti bi likhina nai de, dictionary te bi, Bible te bi, tu etu age te shadi kuribi inga koina nai de. Apni etu paise bole aina koi moi shadi hoi jabo. Hoilebi, please para aina na manu ke na, tu shadi hole time hoise to. Aru shadi hua piche te, bacha lole time hoise to. 2 saal hoise nohoi shadi hoina. Bacha kile na loi thakibi? Aya, deri hoi jabo de maiki khan to. Ma la khushi ase, bacha lobo na nalobo, shadi hobo na nanobo, moi to na shadi nohobo koina ase, moi la ama ye moi sabole ase. Because baba nai, moi ama ye koina ase, I'm not gonna get married. I don't want to. I will just stay with my mom. The reason being, global warming, climate change pra dunia khotom hobole ase. Kile bacha ani anibo mohan dunia te? Bacha ani global warming te murabo na ki na? Etu la best to, tu ita zindagi ki la life ji ase, ama la te buhibi, baba la te buhibi, aram para bitabi. Nohoi, climate change aru global warming ba bacha ye 10ta 20ta ani na, bacha ani bi julibo dibole la. After 2025 to India to sabse gorom hobole ase. To global warming is real. Aru shadi la to, morom para bi comment dibi, hoilebi, kote kote hoilebi, na anibi de aunty, morom para. So yes, if you're willing to take up the expenses of a wedding and also ready to look after a mother, then please do approach her. Oh yeah. Yeah. I'm ready. And if the guy wants to come and stay with me and my mom, you're welcome. Mula ma inga kushe. Mota na, mula mota do. Mula ma wi ya kushe. Moi shadi hoishile mota ta ahina mola ghor te bobo koile toh, she will accept. So, anyone who is willing to marry me and, you know, ghar jamai ban ke rehna hai mere mummy ke saath, so aa jaiye ghar mein, free ghar dega, khana peena sab free, be my pati dev. Do you watch your own content? No. Why? I cannot watch my own content. My family, they love to watch my contents. Okay. They will put it on speaker and TV mein, aru moi jaise moi la awaz hunia nishina kurina jale toh, dada na hasi thake. To moi, hosa bi joker thakise, hudi de moi de, to be very honest. Because when I watch my own videos, I don't find it funny. Okay. But my auntie to khasi ase na suku pani pura giri thake, moi la dada tajun, moi la shole la video khan to sai na. To moi to, ain, hosa la bi iman joker thakise bole hoi koi. To moi, I don't watch my videos. I don't find it very comfortable to watch my own videos or vlogs. I'll edit it and I'm done. I'll just post it. Do you have anything to say about the video which amazed a staggering 11 million views on your Instagram? I think you're talking about the Dil Vich Tere Liye Tem Kar. I never, okay, so I was in Dimapur, okay, that very day, at my brother's place, and I saw this video was going viral everywhere. Okay. If I scroll Instagram, I was seeing that everyone is posting videos about this. Yeah. So I was like, okay, I have a belt like this at home. I have a shirt, my brother ka shirt, my pant is already there. I'm wearing this pant here. Oh. So I was like, that khujli na, I want to go home and make this video wala. I didn't even practice, okay? So my brother dropped me home. Okay. As soon as I reached, I just had my tea and everything. I took my saman. I went to my room and, like, with that video na, because I have remixed it. Yeah. To moi eni kurishe de. To I want perfection na. To moi tala steps khan follow kuri na. I think it was just three or four retakes. Oh. And after that, even the shoe, I got everything, like, thik thak se. Little did I know that people were gonna love this video so much. Yeah. Oh my God, the video just boomed overnight. I got 1 million views first night. Congratulations. Thank you so much. And then the next day, I was seeing that people are really posting the video so much, and the video was going viral. And I was like, eh? Ye bhi to, matlab, manu ye bhi khushi kuri dise. And comments were all positive wala comments. Yeah. Everyone was complimenting on the outfit that I was wearing because it really matched with the real wala. Utu bana wala tu na, to itu ase, itu kobo mon jai thakishe, itu mola mon toh sobse khushi pa toh, apni ki mon para hosa labi na, because this is my only thing na, video content bana toh moi la only job to moi la bread butter, ghor te ania to. Food on the table is through my videos only. So moi mon dina kure. To tui mon dina ki ki hoile bi kurisile to Isor para dur lui jabo koa to. I think itu he ase naki moi la itu video show kura to. I should say, I really like that silver foil on your shoe. Oh yeah, thank you. Apni manu khan iman hasai, and it's not an easy job to make people laugh. It's very easy to make someone cry, but not easy to make people laugh. So here's a personal question. Who makes you laugh? Oh yeah, na. Oh. Nahi, there is no one to make me laugh. I just go and I watch some reels. Any kitiaba. And I really love some contents from, I think it's from Delhi. Rishabh koina ekta mota ase. I really love this guy. So what I do is rati te 2 a.m. ingane moi bishi joldi na ghumai to. Utu khan saina moi ekla hachi thake. And my mom also, oh, my mom is also really funny. Moi la ama. You got your genes from her? Yeah, I think. Because moi la ama na, tai jokes na maro de. Hoile tai marise koile na, point te mare na ekta. To moi, tui bi joker kuribole pare, enka to moi la ama ke. Tai bi enka ase, chupchap buhi thake, hoile bi tai dise koile diye. To moi kitia ama ke koi, tui la bacha to tui la para paise naki enka to. Itu he ase, but seriously, like you said, na, it's not easy to make someone laugh, okay? And what I really appreciate about my talent is, that's why I thank God these days. Because pula te tu moi appreciate na kure de, moi la etu talent to. Moi manu khan bishi envy kure, like, ai, Isor, tai khan etu gana bi kuribole diye na, tai khan etu dance bi eman bhal kuribole diye na. Kunba to talent bishi bhal thake to. Hoile moi etu eku dia nai enka na. But later I realized that manu ke khushi kura to he dunia te sobse dangor talent ase. Aro etu piche te to moi, oh my God, Isor to moi ke sobse bhal dina ase aro kile moi yate eman saitan nishina na. Enka thakishe etu para. Any example, tui ek din te manu ke khushi kuribo dise na. Aji apni ke moi kuribo dia nishina. Try to make someone happy, at least in a day. Kanda bole tu easy ase, manu la mon jokhom kuribole tu bishi easy ase. Hoile bi, utu manu ke khushi kuribole bishi hard ase. How do you analyze your audience and make relatable content for them as well? Okay, so my, see, it's so good that comedy wala, na comedy la to age group nai de. Bacha para lui na bura buri tak sai. That's the best thing about, you know, being a comedian. Bacha chutu chutu 3 years khan bi moi ke dikhi na, "Asa na, moi tula video like kuri dise." And I'm like, "He?" Kushlo, ama khan ahi na, "Hey, moi la bacha tu apni la video bishi sai ho." Enka to, to moi sabse khushi pa to itu rai, moi tate analyze kuri la, eku kiba nohoi jai. Because age group sob ase, 3 years la upor para lui na, sob moi la video khan sai na, to moi itu karne iman khushi pai. Because if I'm into fashion, vlogger, fashion la manu khan para sai na, enka hoi jai to na, hoile bi moi la to kenya kobo? Age limit nai. Age limit nai. Etu karne khushi pai ekbar bar to bhabisile to. Apni Instagram te alag alag characters, alter ego character, Bokato ama nishina, Sabili ama, Rokono ama, Kaka ama. Apni kiya kurina etu khan videos khan imbibe kurishe nijor la video karne? To first moi koa nishina age te, moi video start kura to Modi la filter cholai na hi accent to halishe na. But Modi to Nagaland la nohoi. Tala face to relate nokore Naga la accent te. So moi la shakal bi to Naga manu nishina nohoi. To moi la etu face pra Lotha la accent ini hayo kushile to. Heto to thik nai to he kaka. Example moi inya use kurisile to the Lothas be like, "Hayo, miya laga shakal ekta lui kena Naga la Lotha la accent kuri ase." Olai jai. Nohoile bi if I tried the Sumi accent, the Sumis be like, "Oh, plain manu maiki ekta para mala se mala accent try kuri ase to." Inya. To upai nai hoise, moi la de eku option nai. To I started looking for filters, okay, that will really depict moi la characters te. To moi Sabili la face to anishe. Utu accent te dale to people really loved it. They were like, "Sabili, osa lebi utu Sabili to exist kure babe." Utu shakal ra. Rokono ama kushile to pakka Angami la utu shakal tu ase nohoi. Aro kaka ama moi ita ani ala to. To itu karne moi la itu face karne manu khan moi accept nokore. To utu filters ani na gushai dishe. To utu filters gushai dishle, there are some people who can't digest me with the filters also. They're like, "You're beautiful the way you are. Why don't you vlog na, tu la etu face tu bukhi na. But tai khan ke bujabole kinya bujabo moi, that some people don't accept me the way I am. They can only accept the filter wala sabili, the Rokono ama, the Kaka ama, or the Zeliang auntie, or the Konyak auntie. So etu karne moi etu characters khan anise de, etu Sabiti la colony aunties to. Aro Bokato aro Naro la koise koile to, Naro to moi kile moi nijer la face rakhise koile to, moi ekta original to rakhibo lage. Etu na that it's me who is playing the characters. To Bokato ke kile anise koile to, Bokato is that person, kinya ko, that hero Dimapur de bishi popular thakise ekbar time de, Bokato, Bokato, Bokato. To moi ini misa mishi dalia la ase tala naam to. And the reason being why I'm Naro is because Boss Meren la de, utu Naro, Naro. Etu la to moi he lulise. I want to be that Naro. That's why moi etu to halise de. But characters khan sob te kile face thake koile to, the main reason is because of this shakal that I have, racism. And you know that we Nagas are very good in being a racist. Na, manu ke discriminate kurile to, man top te thakibo na ki? Moi khan to, ma nije la Naga ke uthole na pare. Alag bahar manu khan ke to over khushi pai. Hoilebi when it comes to our own Naga people, bishi look down kore de. Aro especially someone with these features, okay, that I have, moikhan to lotha khan to, hayo, hecho, awesome, lotha khan to awesome koi nohoi. Ao khan to, aya, pairang tsumra to ai, tsumra silutar. Angami khan to, aya, hayo, te premile, te premizole. And then Semas be like, kholamia ase tu tar tu, kinka hoi kena Nagaland te ahi kena inka kuri ase. To last te to, Isor para manu judge kura la din te to, tui tu tribe ase, tui tate heaven te jabi enka kole nohoi. Humanity as one. Moi khan sob ke bi ekta para judge kuribole ase Isor to. Etu para please para moikhan zinda thakia tok to please para ekjon jon ke etu sawole bishi ase, etu suku tera ase, etu muk tera ase. Kuni bi perfect dia nai de. Example, tui la chuli curly nohoi, moi la chuli curly ase na. Tui moi ke appreciate kura nishina. Example, tui la chuli tu inya, tui la straight moi tui ke appreciate kura na. Isor tu etu karne alag alag banaise. Ai, bijana tui la chuli iman bhal, tui tu tui la chuli straight khushi napabo pare na. Moi la chuli curly khushi napai to. Hoilebi last etu realize kurise moi ki Isor tu kile alag alag dise koile tu moikhan sob ke bi moikhan la imperfections tu appreciate kuribole karne. Etu para ki ki la face dise koile bi, ki ki la shakal dise koile bi, ki hoise koile bi Isor para banaise na. Aro being a Christian state, okay? Moikhan nijer ke koi, iman Christian state, church te iman jai na, oh, Isor la iman kurina kandi kandi na ahibo. Sunday te ekla holy hoi jabo. Monday to Saturday to manu la chukli. The reason why I started with my colony auntie videos is because we Nagas are so fond of chuklis. And why did I bring the colony aunties is because the real depiction de, moikhan la chukli company to, colony aunties khan para bhal para relate kuribole pare. Etu karne moi colony aunties la episode to I never stop. And they really depict our Naga society. And I really want our Nagas to learn something, because let's not be Christian just for a Sunday, yeah? Apni church jai na jai, mon sapha hoi na, morom pra. Monday to Saturday manu la biya ekla. Manu la shadi te jao, hoi, shadi bhal he thakishe na, hoile bi na. Taila dress tu na, aya, bhal thaka nai nohoi. Iman patla thakishe nohoi. Bhat bi nakhai nohoi tai. Sob te bi ekta nohole ekta biya olabole try kore na. Biya olabole try na kuribole iman. Utu bhal side te loa start kuribi. Etu piche tui sob bhal dikhibo. I'm not saying this because moi iman bhal manu ase enka nohoi de. Hoilebi moi 2024 te moi la New Year resolution to, I don't want to gossip. I don't want to bitch about somebody. Moi ki ase etu osa osa kobo. Hoilebi piche te manu la piche te buhina utu chakku tu dhuri na utu la biya kobole mon nai, because I don't want to be, you know, I don't want to hear my name from somebody else's mouth saying that, "Asunu ra enya koishe na, asunu ra enya koishe na." Moi ekta instance koi dibo de. I am really surprised that I met one of the influencers from Nagaland. It's just that I don't like to gossip about people. Enya, because moi jane to utu manu to jaina 10 jon aro kobo na. So you, okay, example, you were the influencer that I met. So you went ahead and you told somebody that Asunu don't like gossiping, don't meet her. So that person, the next time she met me, she was like, "Moi kya ekta tuhi ko de," enya koishe. To moi ki hoishe koishe, "Utu maiki to na, tuhi log napabi," enya koishe to, koishe to moi, "Kile na?" enya koishe. "Tui to na gossip kuribole tai iman try kurishe, hoile tui gossip na kure," koishe, enya koishe. To moi, "Oin? Oh, hoi," enya koishe de moi na. "Tui tate tai kile biya pa?" enya koishe. "Tui tate vibe kuribole napare," koishe moi ke. See, I knew to, moi apni late chukli kurina ahisilo, tui jana alag late aro chukli kuribole ase. Itu ase maiki la problem to, colony aunties la problem. Hoi to, Savili ra jaina Rokona ma ya na kuile, Rokona ma ra jaina Narola ma ya kui dia na. Itu karne ma la society biya hua ase. Chukli to stop kuri dibi na. And then chukli la badli to bhal kotha shikibi. Morom baji kiba kuribi ekjon jone. Yeah. So let's be a good person and, you know, try to love one another and be kind. Yeah. Enka hoile ami khan bishi dur jabole ase oi. Chandrayaan ekla nohoi kena, oi jao, Jupiter, Saturn, Pluto, sob te berai kena. I'm sure there must be people like you who wants to come out of their comfort zone and be like you or be a comedian. What do you have to say about them? Or a message to them? A message to them. If you think that you have a talent in you, if your parents are asking you to go ahead and pursue engineering, and if you really want to be a singer, koi dibi parents khan ke, na? Aro don't wait for the last minute. Ki moi engineering khatam kuri na hi etu te jabo. Ketiaba toh na moi nishina example ekta dibo. I really wanted to be an air hostess. Hoilebi height problem thakishe ama toh. Etia toh age bi problem hoi jaise. Shit. Etu pra, example, tui kiba ekta kuribole mon jai ase na, eni jabi, just go for it. Because starting te toh sob manu bi etu kuribo, etu kuribo, etu kuribo, etu kuribo koina last te nijor la stability ekta jani jai toh. Moi ki kuribole ase, etu Isor pra dikhai de toh last te na. Moi bi first te toh sob te de, a rolling stone gathers no moss koa nishina. Ete kuri sabo, ketiaba manager kuribo, ketiaba etu kuribo, etu kuribo, eku nakuri na fly kuribole, Indigo te try kuribole disile, height 0.5 pra puncha nai. Iman tak dise height te oi. 0.5 pra puncha nai, 5.2 ase de. Okay. To tahan loa nai etu bi. To moi bhabishe ahi jabo wapas Nagaland te, but moi la dada khan toh sob shadi hoi jaise, to I don't have a dad. So I thought ki ama ke sabole moi ki ekta toh kuribo lage na. Hodai ama khan recharge card kinibole poisa toh mangibole nohoi. To moi tate stayed back, I stayed back in Delhi and I worked in American Express for 5 years. Tate corporate te olop kam kuri thakishe 5 years. American Express, then alag alag companies te. To etu piche te hi ahishe de chuti luina Amex pra. To American Express pra chuti luina ahan de lockdown hoi jaise. To koishe na Isor toh etu la time toh moi dibo na, your plans are different from mine koa toh. To moi ahia toh lockdown hoi jaise aro moi upai nai moi la resignation di dishe na. To yate para video khan start kurishe. To moi kobo ja toh last minute narukhibi. Ketiaba toh hoi de, Isor para apni ke bless kurina thakia toh late bi ahibo pare na. Hoilebi ketiaba bi give up nakuribi. If you think that you are getting an opportunity, go for it. Char dibi, char dibi, aro moi bi first first te toh camera shy, aro stage fright thakishe de, kotha bi kobo napare, I stammer and then bishi bhoi lage. Hoilebi aste aste na, I realize that this is my field. Na, if I have to survive, if I have to earn, I think this is what I need to do. I have to talk. And some of my viewers, they say that I talk a lot. Yes, I do talk a lot, okay? But I'm in vlogging, ne? I'm into vlogging. If I don't talk and if I just show you this screen, okay, without talking, nohole moi enga buhi thakishe koile toh ki ase etu na? Apni khan moi ke sa toh moi kotha kura para sa ase toh na. To apni kotha kuribole pare koile toh, nohole apni gana khan kuribo pare koile toh, go for it. Kiba nakuribi na, sorom khai na nabuhibi. Etu kobole mon jai ase because moi iman bishi deri bishi de hi realize kurishe. So, to you don't do the same mistake. Yeah. Lastly, can you give a message to our viewers through your alter ego characters? Bokato, Sabili. Bokato and Sabili, they are like Sumi. Yeah. So I'll just use the Sabili wala. Yeah. Yeah. Apnar khan bi etu, no, NE8 etu YouTube te bi tar khan ekdam chuli ase. Taza khobor sob tate dia ase, etu pura sai thakibi koina khobor juna ase. Moja pura enjoy kuri kene Kohima jabole ase he. Kala bhut. Ayo. Kaka. Tai he over khushi pai jase, lotha na kuribo. Hayo, o privilege cho he. Hecho pichano lotha. Kaka cho ngaro cho elham hona. Mzansi he. Hayo, korom to Dimapur te he, high neck, shy neck lagai kena aha to. Korom to, boots bi iman lamba lagai kena aha to. Kaka laga theng to korom pra mori bole ase de. Hoile bi moja ase, Dimapur bi ek din to shadi hoile to yate he settle kuribo koi kena bhabna kuri ase. Moi ni ekta situation jone. I think I'll give you a situation. Just imagine, like, there's our mother-in-law trying to scold you. Awa ma. Aya, aka, aka. Aya, shida, arang bai. Aya, skara do, Dimapur nang. Shirak pa cha apna rong choi. E bai ai mother-in-law shirak pa azak to ai. Our narang kam hi kuribole diya je amar etu mother-in-law khan bi na ekbar ekbar to bhabishe koile thik nai ho. Morning para amar ki kam kuribole diya to ai yate jharu puja sob kuri kena hat bi khala hoi kena Kohima para to aunty naru lagai bi olop morom kurile bhal ase. Naru tar etu para amar etu bai khotom kuribo aru. Thank you so much, Aseno, for being so sporting and being with us. Yeah, thank you so much. And also, I want to tell you that she also has a YouTube channel which has 1.75 lakh subscribers. So don't forget to like, share, and subscribe. And last thing, last thing, moi mon jokhom kuri kena thakishe koile to, through my words, maaf kuri dibi de. Aro moi ki koishe etu hongsa kotha he koa ase de, etu para mon bia pai to thakile bi, bia paishe hoile bi maaf kuri dibi koi kena, New Year ase koi kena, Any 8 Nagaland Post ke bi subscribe kuribi apni khan, aro dema dem tar khan la videos bi sai thakibi koi kena khobor jana ase. Thank you. Thank you, everyone. Bye bye.